Mae'r fideo byr hwn yn dweud wrthych chi sut rydyn ni wedi gweithio gyda'n gilydd yn Sir Benfro i newid y ffordd rydyn ni'n darparu cyfleoedd dydd. Rydym wedi edrych ar gyfleoedd dydd y gyd dros y blynyddoedd diwethaf. Cawsom syniad i ddatblygu gwasanaeth sy'n diwallu anghenion pobl yn well, gyda chefnogaeth o deddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant. Yn gynnar yn 2019, gwnaethom ddechrau ein gwaith gyda phobl ag anableddau dysgu, pobl hŷn, teuluoedd a grŵp eang o'n partneriaid, gan gynnwys iechyd ar sector gwirfoddol. Gwnaethom weithio gyda People2 i'n helpu ni i siarad â phobl ag anableddau dysgu, a phobl hŷn yn ein gwasanaethau ein hunan. Y gwasanaeth rydyn ni'n ei brynu ar trydydd sector. Gwnaethom siarad ag oedolion ag anableddau dysgu, pobl hŷn, teulu a gofalwyr, darparwyr gwasanaethau Sir Benfro, sefydliadau sector gwirfoddol a thrydydd sector, gweithwyr cymdeithasol, rheolwyr gofal, staff cymorth, cydweithwyr iechyd, lleoliadau addysgol, gwasanaethau eiriolaeth. Gwnaethom gynnal nifer o ddigwyddiadau gyda chefnogaeth ein partneriaid mewn llawer o leoliadau ledled Sir Benfro. Mae hyn yn gadael i gynifer o bobl a phosib ddweud ei dweud a bod yn rhan o'r daith hon. Gwnaethom ofyn 3 cwestiwn allweddol i bobl. Beth sy'n gweithio'n dda? Beth nad yw'n gweithio'n dda? Beth sydd angen newid i wneud pethau'n well yn y dyfodol? Gwnaethom siarad â phobl mewn gwahanol ffyrdd a gwneud yn siŵr bod llais pawb yn cael ei ystyried yn gyfartal. Cawsom help gan y tîm lleferydd ac iaith a defnyddio ysgrifennu, lleferydd a sain gan gynnwys fersiwn hawdd ei deall. Dyma rai o'r pethau roedd pobl yn dweud oedd yn bwysig iddynt. I fod mewn cymuned sy'n ddiallgar a chynhwysol i bawb. I gael mwy o gyfleoedd yn ystod y nosweithau ac ar benwythnosau. I allu roi cynnig ar bethau newydd. Synwyr o berchnogaeth yn ein gwasanaethau a'r lleoliadau maent ei defnyddio. I helpu eraill i rannu diddordebau a sgiliau. O hynny, roeddem yn gallu nodi nifer o themau allweddol. Gwnaethom nodi bod pobl eisiau gwasanaeth yn seiliedig ar eu hangenion eu hunain. Roedd pobl angen mwy o hyblygrwydd ac amrywiaeth o gyfleoedd. Roedd pobl angen gwasanaethau yn eu cymdeithasau heb orfod teithio ar draws y sir. Ac roeddent angen munudiad teig i bawb. Yn seiliedig ar yr hyn a ddywedodd pobl wrthym, gwnaethom ofyn i bobl am y model prif ganolfan a lloerennau. Byddai'r prif ganolfan yn cynnig gwasanaethau proffesiynol. Byddai'r lloerennau yn wasanaethau yn y gymuned lleol. Mewn digwyddiadau ar hyd Sir Benfro, gallai bobl rhoi eu barn a'i syniadau ar gyfer y dyfodol. Lle rydym ar hyn o bryd? Yn anffodus, ni allwn ddianc rhag Covid-19 a'r ffordd y mae wedi effeithio ar ein gwasanaethau. Wrth i wasanaethau ailddechrau yn Sir Benfro mewn ffordd sy'n ddiogel, mae'r gwaith yr ydym wedi wneud gyda'n gilydd wedi ein helpu i benderfynu ar y ffordd y byddai'r gwasanaeth yn ailddechrau. Mae pawb wedi dysgu'n gyflym i gyflymniadau Covid-19. Drwy siarad â phobl, teuluoedd a gofalwyr, rydym yn gallu cynnig cymorth i bobl sy'n diwallu eu hangenion mewn ffordd sy'n gwneud iddynt deimlo'n ddiogel. Mae'n taith ni ymell o fod ar ben. Mae grŵp o bobl yn gweithio i sefydlu ganolfan wybodaeth a fydd yn helpu bobl i greu pecyn gwasanaeth wedi gynllunio i ddiwallu eu hangenion. Bydd rhestr o wasanaethau a ddarperir mewn cymunedau lleol neu mewn canolfannau arbenigol. Bydd pobl yn gallu dewis eu gwasanaethau o'r rhestr hir. Os nad oes angen gwasanaeth arnynt mwyach, byddant yn gallu edrych ar y rhestr eto a dewis rhywbeth arall.
enghraifft, gallai hwn fod yn wasanaeth yn agos at adref sy'n helpu rhywun i gadw'n heini, neu gall fod yn wasanaeth arbenigol i rhywun â dementia a ddarperir mewn lleoliad diogel dan do. Mae enghreifftiau eraill yn cynnwys grwpiau ar-lein, gweithgareddau cymunedol mewn lleoedd diogel a grwpiau cerdded. Rydym hefyd yn cynnig cyflogaeth a chymorth a fydd yn helpu pobl i weithio os ydyn nhw eisiau gwneud hynny fel rhan o'i pecyn cymorth. Diolch am wrando ar ein stori. Mae pob un ohonom yn Sir Benfro yn edrych ymlaen at barhau gyda'r daith gyffrous hon gyda'n gilydd.